Pamiarsa, wusan mongkar wangunan liar ring Galah Lintang, Pantai Bingin, Desa Pecatu, Kuta Selatan, pacang mawali kabecikang. Pemerintah Kabupaten Badung ngicenin anggaran 20 miliar rupiah APBD warsa 2026 antuk ngunggahang Pantai Bingin dados destinasi wisata anyar. Bupati Badung, I Wayan Adi Arnawa maosang, ring sajeroning mecikang kawentenan Pantai Bingin inucap, pacang nganggen anggaran 20 miliar, nganggen APBD ring warsa 2026, Pantai Bingin pacang kaunggahang dados destinasi wisata anyar, sane kajangkepin fasilitas pendukung, sakadi toilet miwah genah atraksi wisata. Nanging, antuk galah sane nampek, paiketan dane pacang ngwentenin margi sane becik nuju pante mangdane sida kalintangin wisatawan miwah kramane. Asapunika taler, ring pengelolaan pacang kaemong pemerintah miwah desa adat kaicen persentase saking asil pendapatan pengelolaan pantai. Penataan inucap kamargiang, wusan OPD teknis tedun langsung nyelehin tur nampenin aspirasi saking krama irika, tur napi sane kabuatang ring kawentenan Pante Bingin. Adi Arnawa ngaptiang ring penataan inucap sida mawasana becik ring PAD Kabupaten Badung, saha kasukertan krama desa irika. Yang memang kelihatan Pantai Bingin itu akan kita buat satu kawasan destinasi baru. Kawasan destinasi baru yang di dalamnya tidak menutup kemungkinan saya akan membuat tempat-tempat atraksi juga. Salah satunya misalnya seperti ada tempat, apa namanya, pementasan kecak. Ini juga kita akan siapkan. Sadurungnyane, Pante Bingin naenin mabongkar ring tanggal 21 Juli, majeng 48 wangunan ilegal sane mamuruk uger-uger utawi peraturan tata ruang sane wenten ring lahan negara. Pembongkaran inucap nglanturang surat perintah Bupati Badung sane karauhin langsung olih Gubernur Bali. Yadiastun wangunan inucap ilegal tur nenten madue izin, pembongkaran katolak olih krama miwah pamikarya, mawinan ngicalang genahipun ngrereh pangupa jiwa. Yana, Bali TV.